E fando la colasion col nono, me parla de strusie, fame, fredo, paura, de na vita demonia. Ma con fede, corajo e laoro, col parla parfin che el se insonia. E adeso contenti cantemo in fondo de a colonia. So nasesto in colonia, par quela canto cusì. Me ricordo tuti i dì le strusie che go pasà. Me go crià taconà, dormìa in qualche paion, de magnar poco de bon e squasi sempre misurà. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. E qual talian che no la ga pasada streta, eh? Un capeleto de paia e sempre de pie par tera, de no rosar capoera o sapar soto el vignal. Me go crià in sima a un caval e ndava sempre al molin, no podea mancar vin, né farina, acua e sal. Co me levea la matina, preghea el Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Se vos levai a polenta stropade! E na volta drio arar, del giaroneto de a riva, sbaia e vien el can de piva, e davanti un conicio. Lo go smirà co l'ocio drito, che go inpiombà na sasada, go inpiantà via na magnada, con polenta e tocio fiso. Co me levea la matina, preghea el Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Quel tempo là qualche tipo de carne gera na festa, mia vero? Sabo in casa de a morosa, drio na pianta go pisà, na va me ga becà, Maria Santa, che paura! A l'è stà proprio na braura, là rento de l'ospedal, dotor Paolo tira el mal, ma daseo fora de misura. Co me levea la matina, preghea el Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Ve penseo la prima volta in casa de a morosa? Maria Santa, quanta vergogna! Bisogna tegnerve conto, disea i nostri migranti, in tola ghe n'era tanti, tante volte pan e bagna. Chi sparagna gata magna, proverbio de sparagnoni, polisia, tel fogon a legna la salera che boia, parecià la nona la polenta brustolada. E co el nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentia soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja sfortunada. Eco! Bonasera, bonasera a tuti quanti. Noantri semo drio rivar anca questa domenega de sera col nostro Filò Talian. Live de tute le domeneghe, Facebook e YouTube de Edgar Marostica. Mi son Locatelli par parte de me mama, l'è un piaser, na alegresa da rivar a casa vostra, un vero gusto. Semo qua in cantina, semo a Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, ciò! Cosita sì, el nostro talian, la nostra vera e madre lengua, quela che gavemo imparada e portada in dota dei nostri antenati, dei imigranti, dei primi descendenti, del bisnono, del nono, el pupà e la mama e tuti quanti. Va ben? Eco, noi semo qua par parlar in talian, pur de resgatar, eco, portarla qua, te chei tempi de adeso, promoverla, divulgarla, parlarla e salvaguardarla. Questo che xe importante e questa che xe la nostra idea, va ben? Cosita, alora noantri volemo ringrasiarve a tuti valtri che tute le domeneghe de sera me acompagnè e vardè el nostro Filò Talian, va ben? Eco, gavemo da parlar ancoi dele regole del talian, plurilinguismo, de a Cooperlate, gavemo in compagnia co noantri qua el grupo Scapoli, che i è de Vila Maria, ciò, era par vegner in oto, ma i è vegnesti in sinque, tá bon, semo stati te na bona media. Qua de na s-cianta i vien cantar, sonar e far da rider anca lori, alegrarve la nostra serata, giusto? Tante frotole, storie, ridemo, cantemo, magnemo, bevemo e se la pasemo. A la me sanca gh'è el grupo che canta, a la me drita gh'è quei che fa da magnar, caro da Dio, là che i fa una, ma senti che bon odor che se senti, no? È un profumo, un bon odor. Compartilhe em modo público nossa live, marque seus amigos e comentários para concorrer a quase 1000 reais em prêmios, che xe quadridrio dei nostri patrocinadori, va ben? E ncoi noantri ndemo a Guaraciaba, Santa Catarina, par veder quei che ga ricevesto el regalo e va manifestarse de la alegresa e parlar sora quando i verde fora i produti, come che ghe ga piasesto, no? A Guaraciaba, Santa Catarina. Parché? Gavemo la Expresso São Miguel che fa la entrega dei nostri produti. Para garantir o prêmio, o ganhador tem em torno de 15 a 20 minutos antes de encerrar a live, né, pra mandar uma foto com no mínimo um produto de um dos nossos patrocinadores, va ben? A Dealnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, qua de Casca, da fameja Migliavacca, che fa rason e el magnar de bon gusto par tute le bestie bele e sane, no sta ndar drio panciane, mulini, misturar su, misturador, masenar, o se no triturar el milio co a machina, desgranar el milio, no sta ndar drio, compra a rason pronta, buteghela là, che i vien bei e sani, i rende tanto. H2O Poços Artesianos, te ghè mia acua te a to impresa, te ghè mia acua a casa, quei che ga piantasion e de là avanti, domanda che i vien a casa tua. Là te un canton, là te un posto, eco, vien na persona spesializada in catar acua. Eco, proprio cosita, perfuração, instalação completa, legalização, monitoramento, tratamento, seja residencial ou empresas, i xe de Garibaldi, H2O, te meti te le rede social, te cati fora el so contato, va ben? Gavemo Salumeria Tebaldi, vardè qua de drio che spetacolo, eh? Quando che se vede che mestieri qua, i dixe cusì, quando che te vè in cantina de un talian, che ghe n'è salami e vin, e che te vè fora che ghe n'è tante galine, là ghe n'è soldi. Là i pasa mia fame, eh. Ben cosita. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion, ga mancà poco che Marinho nol bute rento quel sachet qua rento tel magnar de ancoi. Ga mancà pochetin, eh. Vero Marinho? Quasi che l'è ndato dentro, eh. Ma se magnea steso, oh, no fa gnente mal. Vivero Somacal, ti te ghè idea de piantar tante mude de frutari in granda quantità e de bona qualità, come anca pini, pineti araucaria, pini che fa pignoi, eco, Vivero Somacal. Dopo ndemo parlar un pochetin de pi sora el storico de questa impresa, che è de Farroupilha, de a fameia Somacal. Miriam Alimentos, condimentos, quei che xe caprisiosi tel surasco, tel far da magnar a le carne, butarghe i so consieri, i temperi, proprio a caprisio. Lora la Miriam Alimentos ga tuto quel che ti te pensi meter rento te le carne o te i magnari, eco, come i dixe o sais, no? Che i ga consier e anca sal pa butarghe rento al magnar. E robe dolse anca. Gavemo la Cooperlate, a xe na cooperativa qua de Serafina, che apoia a la scola del talian. Lora noantri ghe demo i onori a la Cooperlate, che ga la Unicentro de parsera e la Assodita pa insegnar el talian. Aquafest, produtos de higiene e limpeza, che dà bon odor e asa la casa neta, le done, aseghe a le done con questi produti qua che lore le se lava la anima, parché le done ghe piase de asar la casa neta. Lora Aquafest, co te vè al mercato, pasa la man te la Aquafest. Aromas que eternizam afetos. Vodka Raiska, la vodka che fa le meio caipirinhe, ghe xe gin rocks, ghe xe vin, ghe xe spumante, ghe xe spumante sensa alcol, tuti quei produti lì che noantri anca ghe demo a quei che guadagna el premio tel final del nostro filò talian. Giusto? Se beber, não dirija. Xe un produti de la Fante Indústria de Bebida de Flores da Cunha. Va ben? Abastecedora Casquense, Posto do Décio, verto 24 ore. Eco, no i ga ciave. De le 6 de matina fin a le 11 xe verto a loja de conveniência, de le 6 cominsia beche el cafè de matina. E el bagnero là l'è impecável. Pensate un bagnero che ga bon profumo. E valtri quando ndì tel Posto do Décio abastece, ndì tel bagnero, ndì pensarve de Marostica che parla, parché quando te vè rento de un bagnero, de un posto de combustível, te sè quanti odori vien su, no? Te vien voia de gnanca pindar. Vien conoser el bagnero do Posto do Décio, e l'atendimento, el cafè par conta da casa, i frentisti che te salta doso, limpa el parabrisa, te abastece combustível, varda l'oio e posta tuto l'auto pa ti viajar tranquilo, tranquilo. Eco, Solar Power, energia solar, fate furbo. I nostri italiani, i xe sparagnoni, vero? Ma ghe n'è gente che guasta 500, 1000, 2000 conti de luce e no mete su la luce eletrica del sol. Parché? Alora movete fora, 549 9910 1600. Anota aí esse telefone, 549 9910 1600, ciama, mete su energia solar. Intanto che te magni al mesdì, de le 11:30 fin a le 1:30, da 2 ore, che el sol el laora par ti, intanto che te magni, e spese del magnar resta par conta del sol, asa che paghe lu. Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes. A Di Máquina vende tute le machine agricola, come anca equipamenti agricola, motosere, rosadere, quel tanto lì, tuto quel che quei in colonia ghe ocore, te a Di Máquinas ghe xe, e Algor, a xe fabrica, distribuidori de sterco che rosa de drio del trator, che va pica su pal trator, quele machine lì, la Algor la fa. Alora, xe 3242 1333, se no me sbalio, el telefono, lo go fin in testa, eh. 3242 1333, va ben? Vital Mag, aparelhos terapêuticos, 549 9131 5571. El Brutin, volemo saver stasera se l'è drio dormir ben o che. Va comprar un paion novo adeso, caro da Dio. Te ga visto, ga fato moto là? Ga fato de moto che el mestier funsiona. Sarà che funsiona del bon? Madona. Eco, Vivero Somacal, che gavemo apena parlà, xe de Farroupilha, 3261 5857, mudas de qualidade e in grande quantità. Va ben cosita, ciò tusi! Pasè, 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 pasè rento, vegnì, vegnì avanti, vedemo. Tararan, tan, tan, taran. Tararan, tan, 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 tan. Opa, bonasera! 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 Bonasera. Sera. Come... Quando era pichinin, che gnanca un boton, portea me pupà in scarsela e me mama tel corason. Aê! Chi che no ga imparà quel verseto qua? Lì. Che te imparati? Varda ti, se no. 1972, tel primo ano mi go imparà. De scola. Sou pequenino, que nem um botão, carrego papai no bolso e a mamãe no coração. Ma la fadiga de Quanto ensaiarse. Vamos de novo, vamos de novo. Signor, signor. Sou pequenino, que nem um botão, carrego papai no bolso e a mamãe no coração. Essa l'è na frase bela, né? Bela frase. Mi te digo, mi go sufrio pa impararla. Parché te sei testa dura, se no mi imparava de prima setimana che... Bon, vardè valtri là, se volì brigar su adeso, che si drio rivar adeso. L'è ora de parlar chi laori lì adeso. Giorno dele madri. Devo saludarli? Vai, vai là, a 8, a 8 l'è la mia. Bonasera a tuti quanti, quei che xe drio vardar la live, quei che su radio, e alora penseve de compartir, compartiliè che portemo avanti el filò talian tute le domeneghe de sera, e incuì l'è un giorno special, ghe demo un struconaso, vi demo un struconaso a tute le mame del mondo, quel che xe drio vardar, anca quel che xe mia drio vardar. E ti che te ghe mia dato ancora, che te ghe mia mandà un recado, na telefonada, un mensaio, speta che ghe n'è ancora ora. Parché se ti te ghe na frota de camioni, te spaca un, co l'altro te pol cargar te un altro camion, ma co te perdi la mama, la è unica, ghe n'è pi mame. Alora, incuì l'è el so dì. Un struconaso a tute le mame e un oi. Aê! Ghemo scominsià co na palestra. Te sè che stasera drio parlar mi e Brutin, là rento, te bastidores. Mi go pi la mama, mi la go persa, go tanta nostalgia, tanta saudade, tanta voia. Se podese vederla incoi de novo. Te pagarisi che? Pagaria. No gh'è soldi che paga. E Brutin la ga ancora. Te ghe ancora to mama? Ma quanti ani ga la to mama che te si strapasà de vecio ti? Mi go quasi pasada via ormai de l'età. Ah, eh? Te ghe quasi pasada via. La mama, me mama la xe stada in Caxias, insieme a me sorela, son ndà do setimana pasada, anca la ga 95 ani fati. 95 ani? Sarà che me dura anca questa bestia qua, 95 ani? Quela. Mi voi 100. Signor, signor. Alora sì. 95 fati giorno 3 de maio. 3 de maio. Son ndà giorno de l'aniversario, son ndà là. E la è meda intregota, né, ma ancora là viva. La xe meda intregota, ma xe ancora firme. Ancora firme. E alora l'è cusita. L'è un onore, l'è un onore. Sì, saver che a mama, parché la te ga portà 9 mesi te la pansa e la te ga insegnà a fare el primo paso, dir la prima parola. E alora vuto dir che ancora? Fora che te ghe ciucià un bel poco de tempo. Mi go ciucià poco parché mi, sì, sta crià. È che tuti quei brutini ciucia poco da mama, eh. Che toca scominsiar a caminar, caminar subito parché nesuni la tien in braso. Nesuni tien in braso. E alora valtri che vegnì anca a ciuciar, alora. No, anzi, semo come i pitosei, semo nasesti e saisti. Mi voi far un picolo comentario de mia mama. A mia mama la ga sofrio tuta la vita. Ah, sì, eh? Poareta, poareta, poareta. Caro da Dio, che tempi là quasi tute le mame. Sento e tanti ani indrio, 100 ani indrio. Te chela epoca là no ghe n'era na mama che no sofria. Xera tipo, come che se dixe, un obgeto quasi. Ah, sì. Le servia par che? Par far fioi? Sì. Pa satisfar a l'omo. Bon, chi che no lo sa che i omeni doparea la dona? Doparea la dona. Ghe xera na novela, só un pochetin, ghe xera na novela che ga pasà, che ga dito: "Dona, mulher, te prepara que hoje vou lhe usar." E sì, no ghe n'era no, no ghe n'era no. E ela la ga dito cosita: "Eu tô com dor de dente. Vai no dentista, arruma o dente que hoje à noite vou lhe usar, com dor de dente ou sem dor de dente." Ma novela. No, la realità. Ma la realità, le done antigamente, eco. Le xera scrave, scrave de l'omo, l'omo la maltratea, l'omo, noantri semo caraschi, seto. Me toca dir che semo machismo, caraschi. Machismo l'era na volta. Ma gera che i tempi là gera tuto compagno. Gera compagno parché varda qua, lori se maridea e fea el giuramento in cesa. E alora par no romper el giuramento sofria star insieme. Ah, sì, no, no ghe n'era spartirse. No ghe n'era spartirse. Ma che mi go intervistà na nona, la ga dito, mi go sofrio, mi xera malada, mi go fato 10 chilometri con tosatel in braso par menarlo da un curandero, ma mi go sempre giutà el me omo. Alora, mi go capìo ela, che ela la volea dir che nunca falhou com o marido, parché ela ancora in testa la gavea che le done gaver de servir e asar el so omo contento. Sì, sì, in qualquer situasion. Querido, ma rostega, i omeni ndea a bodega, i piantea via na ciucona, i rivea a casa col caval, e i ghe gosea, la dona ghe tochea ndar là, tirarlo do del caval, desfornir el caval, molarghelo tel potrero, cavarghe do i stivai. Sì, tirarghe do i stivai. Ma la gera quasi na serva. Signor. Serva, era empregada. Ma ghe gera done che... Scrava, scrava la xera. Sì. Schiava. Alora, n'antra cosa, le done antigamente, tante ciamea so omo de vu. Sì, sì, parché lu l'era el capo. Parché se l'era pi giovane, se l'era pi giovane, l'era vu l'omo, ma anca, no ocorea gnanca eser pi giovane. No ocorea mia eser pi giovane, lu l'era el cacique. Parché el paron dea casa l'era lu. Sì. Ancoi le done parone. Sì, comanda. La casa sì. La ti. Anca mi, la casa anca mi. Alora, solo se vedemo quei de Vila Maria, parché no, no, Vila Maria l'è n'antra parochia, de repente me tocaria parlar. No, ma se le sa comandar, semo ele che comanda. Eco, e deo, e stasemo su. Vera. Parché le ga pi inteligensa che... Ma incoi le ga dato el tombo. Un giro. Le ga dato el giro. Incoi le done le xe... Na verdade, tem que ser igual, de igual para igual. Sì, sì. Essa é a ideia, no? Eco, mais ou menos così. Ma scolta, scolta ben. Bisogna frotole, dopo mi vao banda i sonadori. Sì, ah, ghe n'è anca i sonadori? Sì. Scolta, frotole de mame stasera. De mame. Oh. Alora, scolta, ghe n'era ta scola, a maestra che dea scola, a ga dito: "Tá chegando o Dia das Mães. Opa. Vamos fazer cada um uma frase sobre a mãe." Tipo, un omenaio, un omenaio. Un omenaio a le mame, omagio a le mame. Sì. Dentro da frase tem que ter: "Mãe só tem uma." Ah. Ara che, sì, parché che pena dito, sì, una sola. Camignoni ghe ne n'à tanti. Un. Sì. Tá, se te spaga, se te far na mudansa, portar, trasportar qualcosa, ne spaga camignon. Se te ghe n'è tanti, vien n'antro camignon, sì, carica. Va embora. Ma mori a mama, che mori a mama. Toca pensar che l'è cosita. Sì. Scolta, scolta qua. Se te insogni ancora, fusi che te ciapesi na ala. Tu, na ala dei angeli, sì, e metemela su a mi. Ciò, lu che ga dito. Ciama l'angelo co na ala sola, sarà che fai? No, ciapè due ale de, a cavarghele via. E cavarghele via, e darmele a mi, che ga dito, mi, che ga dito, somejaria che co le ale cusì. Ma varda ti. E lo ga vardà, che ga dito, varda, te somejaria co le ale cusì, un corbo. Deso l'è la to parte. Un corbo, lu che ga dito. Un corbo? Un corbo, l'è un urubù. Sì, sì. Ma el ga dito, tuto ben. E mi gavaria qualche chance co ti de repente? Opa. Gnanca una, ela che ga dito. Ah, va. Alora mi procuro n'antra carnicia. Carnicia, carnicia, già. Carnicia. Che in italian? Carnicia. Carnicia, carnicia. Carnicia, carnicia. Un restoio. Mario. No, ma gente, ah. Ciò, ma, ma scusè, mama, che le frotole par farve rider, né? Voi mandarghe un saluto a quei de Capela das Almas. Capela das Almas. Eco, eco, cosita, sì. Vale dos Vinhedos, de Bento Gonçalves a, ah, che te si stà ancoi là. A Monte Belo do Sul, mi so stato là ancoi dopo mesdì, lori gavea jogos coloniais, sì, i gavea desfile culturale, un spetacolo, me ga piasesto gran tanto, e gh'era due preti, e mi go inserà el me spetacolo co la storia dei preti. Ma là toca ciaparli le ore là, claro, ma alora mandemo un saluto ai due preti, parché quando uno me ga visto, me ga senà, varda, ti me conose, no? Alora domando scusa adeso al prete, che quando el ga finìo la so predica e la so benedision, el ga dito: "Marostica, por favor, pasa no confesionario agora." E te galo dito? No dighe mica, che pecati. Ma noaltri contemo storie de prete, l'è pa portarghe alegresa a le persone. Bea fadiga. Alora sentive anca valtri preti. Come anca le mame, stasera che vien fora un bele poche de mame, sì, sì. Pareceve. Oh, el pi groso indrio. Oh, l'è indrio el bel. Ga dito quel che la volta me ga ciapà el pi groso parente, quindi. Scoltì ben, compartilhé, scompartì no modo publico. Publico. Me ga ligà un cristian sta setimana, ga dito: "Marostica, no gh'è cristi, valtri no le dè el me nome." Ma el compartilha te el modo normale. Ma ghe n'è tanti, Luciano da Belmondo, un dì me ga dito: "Eu tô compartilhando e vocês não leem o nome." Go dito: "Ma não tá aparecendo." No, quando no se vede, no se vede. Alora, domandè informasion a quei pi gioveni. Sì. No adianta, no, co ga pasà i 45, 50 ani, ga dificultà col celular, col computador, coi mestieramenti, co la tecnologia, l'è un mestier. Con tuto dificultà. Eco. No, che ne... Dixera, come Marinho, el piorou as coisas. Piorou che, va drio. Eh? Beh, no. E alora domandeghe informasion a quei cei che ve insegna, sì, de 15, 12, 14 ani, cusì, a 20. Ma i isola quei là, i ve insegna ben come far. Giusto? Così, polito. Proprio. Dopo che gavemo Vincenzo che vien far un, mi fa mandi sonadori. Ah, gh'è lo che da magnar! Oh, Maria. Mi no so, me ga fat bater na stampa, mandarghela a casa, me vien l'acua in boca. Lu l'è drio, l'è drio. Gavemo carne al tocio. Al tocio. Ma al tocio, che te capìo? Pensate al tocio. Sì. E pasta suta, e consemo con quel tocio là, la pasta suta. Special, oh, de a Miriam, oh, oh, che gavemo, varda, vedeu qua a turma dos produtos Miriam não tá mais enxergando os molhos, sumio. Pode mandar de novo. Estrato de tomate, l'è là rento da pignata. L'è là rento. E ghe n'à butà do. Alora Clair, sì, a Marcelo, a turma, mandè qua una caseta. Sì, sì, sì. No un sol, se no, no. Se l'è pa verlo qua, mia dopararlo. Parché no doperemo tanto quel tocio. Verlo e mia dopararlo, l'è come no verlo. Come i salami là, vardali, vien acua in boca. No, ma questi qua l'è el seguinte, questi qua che va a quei che guadagna. Ma sa che da mia tirarghene via un. Da? Bea fadiga che dà. To cugnà l'è pi là, to cugnà. No, no. Poso ndar banda i sonadori? Vai, vai, vai. Desmisiare pignate, vai. Sì, vai, vai. Mi vao banda i sonadori. Qua, pianeto, qua cosita. Me vedìo qua, se Dio vedeme. Eco, cosita. Bonasera, Alcione. Bonasera. Come steto? Ma 100 par sento. 100 par sento. Mejo de cosita, sol Serafina. Bon, mi voraria che gavarìa, vardìo che strica de gente qua, no? I xe bravi, eh. E de Vila Maria, grupo Scapoli, gavaria caro che valtri ve presentesi. Scominsia qua. Parla un pochetin el to nome giusto, te pol mandarghe un saluto a la dona, fioi, la mama, vai, ven, vanti qua, ven pi darente. Eco, alora, bonasera a tuti. A to camera xe a 9, che de 8 a xe de brutin. Eco, alora, bonasera a tuti quei che scolta. L'è un gran onor eser qua insieme co ti, Marostica, che l'era pa vegner a quanti giorni indrio, mia vera, ma solo incoi sobrà tempo go conseguìo reunir i amighi de vegner. Alora mandemo un struconaso. A chi? Cusì. Vedemo. A tute le mame che scolta. Te ghè a mama viva? Mi no. No? 4 ani sto mese che... Ma xe morta giovena? Morta giovena, 69 ani. Oh. Doença maladeta. Maladeta, eh. Che pecà, vero? Ma la suocera. Opa, la sogra. A sogra la go viva, go a nona. Alora no, ma parla, parla, parlemo i nomi. Eco, a sogra l'è la Romilda Boscardin. Go a nona, a nona Boscardin, che l'è la Severina. Eco. 89 ani, là. Uia là, eh. Sana come un oso. Proprio cusì. E go a dona, né, che l'è l'Adriana Boscardin, Tremea. Adriana, quanti fioi gheto? Go due. Go na fiola de 24 ani e un tosatel de 9. Ah, va? Sì, eh. Ah, ma signor, che diferensa granda! Granda, granda. Temporoni che ciamea na volta, quei che vien dopo, no? Bravo, cosita, sì. Cosita, alora. E ti te fè programa de radio? Programa talian, da Radio Vila Maria, radio comunitaria, tute le domeneghe de matina, mi e Jati Bolis, là de... Ah, sì, eh? Oh, Bolis veio, ah! Audiensia bona. Galo ancora i mostacioni. E i mostaci bianchi, ah, bianchi, eh? Grisi, grisi, eh. Caro, eh. I ani pasa, vero? Eco, e là anca vien fora frotole, xe un stilo che... Gheto el sensa fil lì, Josi? E anca Sonemeto Musiche, né, tute le domeneghe i domanda là. I domanda in fondo da colonia. In fondo a colonia, poareti maciuchetoni. Dove che le vaghe. Dove che le vaghe. Bravi, bravi. Sì. Alora te continua a portar avanti, alora el grupo che canta e el programa che porta avanti la cultura. Che maraveia. Noantri a Vila Maria, la nostra idea l'è un dì far na live insieme con valtri e far con che la Secretaria de Cultura, el sindaco de là, eco, che i vede con oci de che bisogna far el reconosimento del talian come lengua. Se gavaria caro che valtri là ve postesi. Giorno 28 adeso de maio, noantri ndemo a Montauri a trasmitir a live de là, che gavemo diversi patrosinadori, dopo parlemo de lori qua. Un ringrasiamento al sindaco, a Secretaria de Educasion, a tuti lori là, che ga concordà de noantri far la lege che reconose el talian come lengua cooficial a Montauri. E se gavaria caro anca a valtri là. Ma pian pian, co le bone femo. Eco. Ciapa el microfono qua. Bonasera a tuti, mi alora son... Mi, a camera 10 a tua, che la via. Joel Ciotta, e voi anca sar un strucon a tute e mame. Ma parla de mame che fa parte de a to vita. Chi? Bon, mi ghe n'è a me mama Leana, a dona Elisane, e dir cusita che toca eser sempre boni e volerghe ben ae mame, e alora un strucon a tuti. Eco. Ehi, Ciotta, dì sto che ti ghè ancora e prime rece par quel che vardo. Par quela sì, eh. Noantri se conosemo a tanti ani, vero? Tanto tempo. De tanti ani proprio, desde el tempo de, com'è che era el nostro amigo che gavemo perso là? João. João? Vedana. João Vedana. João Vedana. João Vedana era una persona fantastica, una persona bona, come tanti, vero, che portea avanti el grupo e valtri insieme, no? Eco, col fratucio. Fratucio. Valtri cantè fratucio? Cantemo dopo. Ah, sì? Sì, lo cantemo. No, ma femo adeso. Dà par farlo adeso? Femo. Fratucio xe na cantada. Che el fratucio xe una cantada brasiliana o italiana? Italiana. Italiana. Xe vegnesto da Italia? O sta fata qua? L'idea che xe stata fata qua. Sarà? No ve pensè chi che ga fato la letera? No. Ma mi so che chi canta fratucio si sol valtri. Eco. Ciotta, dì sto che... Ah, ghe n'è pochi. Mi son Divino Ciotta, mi faresega el programa a me dona. Com'è che Jovilde, Jovilde Endrigo Ciotta. Endrigo? Ciotta. Eco. E la me fiola Diviana, e a me nora, e a tute le mame che scolta, che vede, là. Cosita. Bonasera, Marostica. E a tua xe a 11. Sì. Alora voi mandarghe un strucon a tute le done. le mame, le mame, done, mame, mame, ncoi, che l'è el so dì, né, mi la go pi a me mama parché me fa tanta falta, né, tanta saudade. Opa. Del core. Quando che se sente cusita, Marino che parla prima e tal, mi go ancora me mama viva, sana che mai, a dona Ibania, un struconaso, un baso a ela, e a ga 77, 78 ani, ben, no me penso pi, ma lì in volta, tá bom. Alora, quando che te parli che no se ga pi a mama, xe de ricordare che bisogna strucarla, basarla, ndar farghe na visita, telefonarghe de vez in quando. Mi sti dì qua che go telefonà, tu che alguma coisa, so se sti ben, mais ou menos xe cusita, mia vero? Eco. Alora, dirghe a quei che ga ancora la mama che la struche su, mia vera? Eco. Alora, vojo far sega a me dona, Marivane Salete Bordignon, a me fiola che me ga dato un neto sto ano pasà. Ma che si nono? Sì, son nono, parché... Ma signor, eser nono no xe problema, el problema xe dormir co a nona. Co a nona. Alora voi mandar un strucon anca a me fiola, che me ga dato un neto, cosa... Xe n'altra fase dea vita, bona del mondo, né? Par vivere ancora pensando dei fioi, né? Che mi go due fioi, ma uno in memoria, né? Ma l'è sempre dentro el core, dai. Eco. Va ben, eco. Bonasera, Marostica. Bonasera. Mi son Sergio Bisani. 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 Bravo Bisani. Che c'era el falecido pai che el cantava junto, insieme coi Scapoli. Opa, che ha dito, vien qua un pochetin. Bisogna che te impari e te vegni a cantar anca ti. E t'ho visto, eh? E de so posto alora so mi adeso. Bravo, bravo. E alora voi darghe un strucon a tuti, mi sto de l'interior de Vila Maria, Vila Cabrito. Vila Cabrito. Vila Cabrito. Là gh'è tante cavre cusita, eh? Gnanca una. Gnanca una. Na volta ghe n'era. Ghe n'era, par quela che i ga dato el nome. El nome de Vila Cabrito. Almanco un che se salve, adeso porta, ghe n'è gnanca una. E alora voi darghe un strucon a tuti quei che no scolta, né? Sì. Voi darghe un strucon anca a la me femena. Gala nome che? Tania Dal Moro Bisani. Dal Moro, ela. E a me fiola Sayuri, e el me genro Clayton. Sito nono? No, ancora no. No. Ma quando che te vien su i cavei, ancora te resti nono. Spetemo che, sì, talvez resto nono. Sì, sì, beh, te gavarisi caro, vero? E cusita, idea che stasera va da granda. Va da granda. Tá bom, Bisani, grasie. Ma alora femo el fratucio par valtri, questa cantada qua, se le radio, se la sente, ma grupi che ga cantà qua, mai gnanca un. Alora gavaria caro che valtri casa scoltesi questa belisima cantada. Va ben, Ciota? Valeu. Verdi a gaita, vai! Gaveva una morosa che la teneva in cara e no saveva fare per farla ritrovarla. Vestito de capocino me sconvien andar, vestito de capocino me sconvien andar. El ga batuo la porta de la Rosina in cara e ghe domanda, domanda la carità. Fratucio, bel fratucio, no sta farme da ludir, che mi go la fiola in leto, la me vol morir. Che mi go la fiola in leto, la me vol morir. Se la vol morire, vegnì da confesarla. Quel frate confesore, venite a confesarla. Go sentisto ste parole, vago rento su la porta, vago soto el so nisiole, e la ciapo per la mano e la stendo sul cordon, e che dentro de poco tempo ghe daremo l'assolvision, e che dentro de poco tempo ghe daremo l'assolvision. L'assolvision ga data, e el capocin va via. La fiola la se alsa, cara mama, son guaria. Oh, benedio quel frae con quel cordon che el ga, el me ga guario la fiola, l'era in let malà. El me ga guario la fiola, l'era in let malà. Mancavo i 4 mesi, cresendo. Che mal sarà lo stato quel frate del convento. Oh maledio quel frate con quel cordon che el ga, el me ga tradio la fiola, l'era in let malà. El me ga tradio la fiola, l'era in let malà. Ma in capo i 9 mesi gh'è nato de un bambino, el somejava tuto quel frate capucino. Oh maledio quel frate con quel cordon che el ga, el me ga tradio la fiola, l'era in let malà. El me ga tradio la fiola, l'era in let malà. Caro mio, go capìo mi la letera, no? El frate capucino, bravo, eh? El frate capucino, caro, métete, eh? Va ben, vui ringrasiar a Rádio Estúdio de Nova Araçá, Rádio Comunidade de Viadutos, Princesa do Vale de Lindóia, Antares de Vespasiano Corrêa, Jacutinga de Jacutinga, Sintonia de Ipumirim, Araucária de São José do Ouro, Cidade de Nova Alvorada, Bréscia Mais de Nova Bréscia, Líder de Herval d'Oeste, Nativa de Ibiraiaras, Minuano de Sarandi, Cristal de Nova Itaberaba, Estúdio de Itá, Revista Insieme, gavemo là el giornal Correio do Mate, qua de Arvorezinha e region, eco, ringrasiar a questa gente, e a TV Top Media, anca te la so radio, lori i mete su el nostro programa, la nostra live cultural, Filò Talian, va ben? Compartilhe, o scompartisi no modo público, para que a gente veja o seu nome para concorrer a diversos prêmios e quasi 1000 reai in premio. E stasera andemo veder quei che ga ricevesto i premi de Guaraciaba, Santa Catarina. Eco! A fameia Franzosi, de Egidio e la Ana Franzosi, che ga guadagnà e me ga mandà el video, dopo lo metemo su qua de na s-cianta, va ben? Proprio cosita. Alora, compartilié inte el Tabola. Se ghe piase. Ghe piase, ghe piase gran tanto sto futebol, maraveja. Scolta, ndemo ai proverbi. Opa, sì, toca, ciò. I proverbi l'è la verità dita in poche parole. Acua turbia no fa specio. No, te ghe vedi mia soto acua, sì, se turbia. Parché che acua turbia no fa specio? L'è par pescar giundià. Bona, bona, bona. Anca cutterfish. Eco, cutterfish, eco. Ma scolta ben, sì, scolta ben. No. Quando che l'esempio anca no dà specio. Na persona che la xe come l'acua turbia, sì, no la dà esempio. Proprio. No la fa specio. Sì. Capìo? Proprio vera. Questa xe la idea. L'acua turbia no fa specio, anca la persona, na persona inturbiada, na persona che no fa el ben, na persona che fa malamente, no la xe esempio, no la fa esempio, no la xe un specio. Proprio. Parché dixea, bisogna speciarse dei pi veci, speciarse del pupà, speciarse dela mama. Na volta un che ga dito qua, parché l'era che se specia mai, come se deve dire, e ti te si un specio spacà. Sì. Eco. Eco. Specio spacà no te ghe vedi, né? Ghe fundamento. Ghe fundamento. Verità, verità, sì. Verità. Na volta un el ga ndato te na revenda e no el ga mai sentìo dir che ghe n'era speci, parché le finestre na volta gera de legno, sì, le porte gera de legno, sì, col batarel, na tramela e pronto e basta, no? Sì. E alora l'è ndato te sta revenda e tuti dixea: "Te si la facia de to pare." E vai, catea n'antro: "Ciò, ma te si compagn de to pare." E alora el ga metesto in testa desde picinin che quando el vegnea grando, lu l'era compagn de so pare. Sì, parché l'è vera, noantri conforme che vegnemo veci. Mi, quando go fato, te sa che ghe n'è un aplicativo tel celular, sì, che te fa la stampa de vegner vecio? Sì, de quando te ga 70, 80. Te credi mia che mi vardo e mi vecio vedo me nono? Ma l'è cusita. Me nono. Mi vecio vedo me pare e me nono. Tuti e due li vedo, mi vecio. Ma mi vo vegner vecio qua de 50, 100 ani. No, ma alora, scolta, vecio te si ormai, te vegnerè pi vecio, alora. Insoma, devo parar, sol. Scolta ben, alora sto cristian l'è ndato te sta revenda, compra feri de caval, compra broche, sì, compra farina, e rento, e spartia, la tosa ndea drio, là de na s-cianta, ciò, e el vede un mestier, no, un quadreto, e ciapa sto quadreto, levanta su che... Speta. L'è el ritrato de me pare. Parché i dixea che lu l'era vecio compagno. Sì, compagno, che ga visto là, sì, el ritrato de me pare, come che l'era qua, che ga dito: "Questo qua quanto costa?" Dixe: "Pol meter là che porto via." Ciò, el gavea, e so pare l'era morto. Sì, ciò. E tuti dixea che lu l'era compagno de so pare, e cada vez in quando, quando el podea, ndar via tel quarto, piantar soto el paion, ciapea, sì, el specio, dixea: "Ah, me papà." Lu pensea che l'era lu, che l'era so pare. Quanta voia de vederte ancora, papà mio caro, ritrato de me pare, quanto tempo, ritrato de me pare. Lu no savea che l'era specio. Sì. Ciò, la so dona la vede che quasi tuti i dì, via tel quarto, ciapea e la vardea sto ritrato. E la ga dito: "Mama, mama, me omo el ga n'amante." Ghe n'à n'antra. El ghe n'à n'antra, parché tuti i dì levanta sul paion e el varda, e ride, e el varda, e l'admira el ritrato. Parché l'altra sempre par mi, el ghe n'à n'antra. Ghe n'à n'antra. Ciò, un dì quando lu l'è ndato in colonia, vardà su, po riva su in sima. "Mama, mi deso vao spiar par veder se ghe n'à n'antra del bon." Levanta su el paion, ciapa. Specio, ciò. "Mama, te go dito mi che ghe n'avea n'antra. Varda lì. Prua vara che bestia che el ga catà fora. Prua vara sol, el ga n'amante del bon, prua vara che roba pi bruta del mondo." So mama ga dito: "Speta che vardo mi." Ga dito: "Fiola, no che el ga corajo da dir che a veciona qua." E l'era ela. L'era ela. Vedi che sabedoria che gavea. Che sapiensia, vero? Quando la barca va, ogni coion la para. Quando la barca, quando la barca la va, ogni coion la para. quando le robe va ben, qualchedun l'è bon. Sì, sì. Sì o no? Che gnanca, te ciapi un time de futebol che l'è bon e buta rento un macaco là che no sa giugar a bola, va embora. Va embora. Mi paso par bon anca mi. Quando na impresa la deve ndare la sola, te meti un aministrador, va embora. E dixe, l'è poco facile urtar un drio cagar. Eco. Ma anca un auto, quando l'auto, te vol urtar un auto. Sì. Tasi, conta, conta, finisa, dopo. No, te, deso ti che me veste el bresper. Dio, fiol, ma è cusì. Te ve urtar un auto. Sì, giusto. Che l'è drio ndarlo lu sol. Sensa bateria. È facile urtarlo. Sì. Adeso, quando che l'è fermo, l'è dificile. E te rive o l'è drio vegner contra. O vedo riva in su, te bianco, sì. Parché, ara qua, quando la barca va, ogni coion la para. Sì, qualchedun urta. Qualche remada lì la va. E dopo quando la se ferma. Magari sucedese qualcosa strano. In cui mi go urtà mia un auto, no? Sì. Na camionetina. Na camionetina. Dì che te la cognosi, ti, che camionetina. Che marca ela? Savero go idea? O no? Savero, valtri, Savero, Savero. Na Savero, go idea. Da Volks. E urta che te urta. E urta che te urta. E tufe, tufe, tufe. Tufe, no era Cristi. E riva in su. No, ma molemo indrio, alora, femo ciapar de re, no? Ma ga mia re, o ga? La ga mia re, parché ga ciapà. Ga ciapà, ga ciapà. Ma tasi. So ancora sudà. Speta, ma tasi, el pedo l'è ndar robar milio. E tocar e a ciapa mia. E a camioneta con meda carsoraria de milio. Un quintal de milio. In sima e a camioneta no ciapa. Alora quela là la ga bel che pasar le sue, né? Alora adeso bisogna che mandemo un saluto al sindo Conte, sì, e dirghe a lu, domandarghe scusa, che semo ndati là a robar el milio e che ga e a camioneta e ga vegnesto giutarme urtar a camioneta. E la mesma? Ah, sì, a medesima, caro. Josiel. Mi e chi? Era chi, l'altro là che me giutea? Otavio! Otavio. Otavio! Poreto, con 84 ani, urtà. Beh, scolta. Meti un spin inte un giardin e sarà sempre un spin. Vero. Tipo una persona che l'è un stroncio, el sarà sempre un stroncio. Un stroncio. Te pol vestirlo, sì, te pol meterghe rose, fiori, asarlo bel, portarlo te istituto de beleza. Se l'è un stroncio, sarà sempre un stroncio. Eco. Eco. No adianta. Pol mudar un pochetin. Sì o no? Che spetacolo, questo qua sì l'è proprio vero. Ma l'è vero. E a colpi te meti là che tipo, na persona che te cati che xe un spin, invese xe, che te capìo? Ah, se ingana anca, sì. Al contrario, al contrario, al contrario. Come che dixe el proverbio portoghese, come dixe? L'aparensa la engana. La engana, la engana. Ma un spin sarà sempre un spin. Sarà un spin, quelo l'è. Un potacio sarà sempre un potacio. Sì o no? Tante volte dopo parea l'è un spotacio. Sì. El val gnente, un stroncio. Sì, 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 sì. Un magna guadagni. Vanti. El fruto no casca distante de la pianta. Eco. Sì. No. E l'è vero. Noi semo quasi compagni de nostro pare. Sì o no? Sì. Mi me ciama Xerox, me pare. Ma l'è vero? E ti? Ma mi anca. Te jeito, visto la, te jeito de caminare, tuto, i me cata. Ma to pare era mia un spotaciòto come ti. Boh, beh, adeso sì, vega, adeso. Quanto? Era magreto come mi, pesea 60 chili. E ti te pesi? 62. Oh, ma te si... No, ma la tendensa è dar na meiorada. Se l'è dì de piova, 63. Parché gh'è due ditadi. Quando un l'è magreto, i ghe dixe: "Pesa 40 chili moio." Moio. E quando l'è un medo gordoto, i ghe dixe: "140 limpo." Calenti. No, limpo. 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 E alora mi moio 62, 62. E seco 61, quela lì. To pare te ga asà boni ricordi? Me ga asà tanti. E to pai gavea tanta sapiensa, vero? Lu se stea su fin la 1 de medanote, la 1 a contar storie. Ah, va? Storie che lu che fea quando che era giovane. Te conto na storieta. Mi ghe n'ò contà diverse, co quele del, tuti. Adeso tuti fa. Te conto na storieta ben sguelta. Me pupà, quando che è morto me pupà, mi go parlà a due amichi mei, che mi asinaria eser che gnanca me pupà. Mi gavaria caro eser compagno de me pupà. No, gnanca na virgola de pi, gnanca na virgola manco. E i me due amighi me ga dita: "Marinho, che bon che te pol dir che parole qua. Noantri no podemo mia dirlo." Medesima roba. Ghe n'è de tuto, mi, vero? Per dir proprio, podaria mia dir, parché el gavea le so, el so come... Eco. Ma le generasion, Marinho, as gerações, elas estão aqui pra mudar. Sim, sim, proprio. Par mejo. Com certeza. Mudar par mejo. Questa la xe la idea, noantri bisogna che oservemo el pupà, noantri omini, e se ghe n'è cose sbaliade, tirar via e cose bone e oservar cose triste, par far mejo. Sì, nesuni xe perfeti. E dopo la vita la te insegna, se ti te vol imparar, la facultà che te pol far de la vita. Chi caresa la mula ciapa peade. Vai pasarghe le man là, sì. La mula xe cativa. Te dà ela. Mi go mai bio na mula, però. Cosa vol dir? No adianta onder su na persona. Sì. Sì, adianta tanto sfarinar su e persone. Là, là, là. Ah, sì, parché i dixe puxa-saco in portoghese. Sì, sì o no? Sì, no, sì, no. Sì. No sta ndar drio panciane, parché se no quel là el se stufa. Ah, sì o no? Vera, eco. Vera. Quando che vede che ramo curto vendemia longa. Oh. Questo xe de la vigna. La vigna. La vigna. Sì. Taiarle curtine che le carga de pi. Certo. De che asarle longhe, longhe, longhe. Perde a forsa, né? N'antra cosa, un fiol. Adeso semo rivai indove che se volea. Na mama asa un fiol a volontà. Capìo? Vede indo che el va a fermarse. Varda quanto importante xe un proverbio. Gavemo i sonadori qua, par quelo che vardo in qua. Ramo curto, vendemia longa. I fioi, el fiol, bisogna tegnerlo curto, sì, che gnanca un caval. No, mola un redene de un caval. Col freno, tegni el freno. Eco, l'è come la vigna. Eh? Eco. E i fioi bisogna che i respete el pupà. Tegnel curto. Quando el pupà parla, che sie rispetà. E i giorni de ancoi se semo drio scambiar tanto, no xe tute le fameje che ga le redene in man dei fioi. No. No, ghe n'è mia tante che le ga, né? Eco. Ghe n'è mia tante. Noantri volemo, já que hoje é Dia das Mães, nós queremos registrar que em Serafina Corrêa nós perdemos um rapaz de 19 anos, certo? Semana passada. Eco, então, eco, um rapaz que mataram um rapaz. Agora, o motivo, ma infin, parché che acontese tute queste cose qua? Eh? Marinho, parla ti là, sora el poema che te gavei, ma l'era masa longo. L'era longo. De na mama, de un toso che l'è ndato. Eco, un toso xe stato, là te Stati Uniti, l'è un fato veridico. Eco. Xe stato preso e condenà a morte. Là te Stati Uniti che xe a pena de morte. Sì. Sì. Condenà a morte, e vanti de ndar pa che la copese, el ga dimandà una carta e un lapis pa scriver un poche de parole. El ga scrivesto: "Mãe", ga dita, "a senhora devia tá junto comigo. Nós devíamos estar os dois juntos indo pra execução, pra coparli. Porque quando eu roubei a bicicleta daquele menino, a senhora me ajudou a esconder ela. Esconder a bicicleta porque o pai não visse que eu tinha roubado a bicicleta. Visto? Quando eu roubei dinheiro de fulano de tal, a senhora veio junto gastar lá no shopping. Eco. Nós fomos gastar junto lá no shopping. Eco, então hoje eu tô indo pra... A senhora me deu a vida, mas ao mesmo tempo a senhora me tirou a vida. Visto? Apoiando nas coisas erradas que o filho fez. E alora, eco, el papel de mama l'è belisimo, la dà luce ai fioi, oh, un spetacolo, ma anca el papel de mama l'è anca ver el dominio dei picenini. Sì. Mi go parlà ancoi te a radio. Se te ghe dè i documenti de l'auto o i documenti de a tera al picenin, o un pirulito, lu ciapa che? Pirulito. Pirulito. Eco. Parché no el sa. Te la so idea de lu, el ga mia un norte gnancora, no, toca darghelo, ciapa el pirulito. Toca darghe el norte. Isso significa que o teu filho não sabe o que ele quer. N'antra, Mário Cortella, que ele fez? Ele deu um exemplo. A mãe que pergunta pro filho: "Filho, o que tu quer comer?" A mãe abaixa. Filho, tu quer sentar onde? A mãe abaixa. Aí o filho cresce. El fiol vien su. El fiol vien su. Então, não precisa dizer mais nada. Certo? Sì. No ocore dir gnente. Eco, mi go un fiol de 5 ani qua a casa. E alora noantri, varda quanti noni qua, bisogna aver le redene dei fioi e che i te scolte e che i ga sudision. I mei i ga paura de mi. Mi no voi saverghene, casa vostra, valtri fè quel che volì coi vostri fioi. Ma mi qua a casa lori sa chi che mi son. Che quando mi i vardo travesar, ma Rostica, te ricordi, parfin che i va a morir de a paura che i ga de mi. Mi no voi saver, l'è cusita che funsiona qua a casa. E punto e basta, casa tua te fè come che te vol coi to fioi. Parché na volta, co na vardada del pupà, corea mia due, no? Bastea. E incoi no ghe adianta. No i fa gnanca balo. Che vardar. Na giunta de boi, te ricordi, ma Rostica, quando che se ndea co la giunta de boi? Sì. Che se ghe lighea le rece, se tirea qua, l'era par lu scoltar dar banda drita. O banda sanca. Sì. E quando no ghe n'era Cristo, seto che se ghe fea? Se ghe lighea na corente te a ponta de la lixera, che a corente, sì, odio, la ghe taiea le rece, l'è par qua che te toca ndar, no par là. Sì, era duri de recia. Qua, par qua, alora l'è cusita, toca segnarghe ai fioi che l'è la banda giusta par ndar. Varda qua, mi solo voi dir na cosa dei me fioi, parché mi go due fioi in camin. Te ghè due fioi? Sì mia nono ancora? No, quasi 2 mesi. Alora sì, dopo, la matina te te desmisi, te vadi a nona darente. Par l'amor de Dio. Ma te ghè na bela nona, sì, seto, sta mia smentegarte. E brava anca. Mi la dopero ben. Ah, va? Sì. Ah, sì. Varda qua. Pasa. Bon, bon, te preghi i rosari, credemo, noaltri credemo. No, ma lu prega i rosari. Sì, mi obligati a creder. Lu va a catar su pignoi, tuti chi laori là, sì, sì, come sì. Varda qua. Mi de sta gente che me ga criticà de 30 ani indrio, parché ga 35 ani. Parché alora? Parché mi era duron, parché no so che, lori che gavea paura de mi. Incoi l'è l'esempio là de tante fameje che me ga criticà, hoje tá exemplo, precisa gnanca dir. Eco, eco. Però come te ga dito, ti toca aver paura, toca aver sudision, come che dise, sudision. I me fioi xe mei, i me fioi xe mei. No l'è eser rugni, l'è volerghe ben, l'è scrito te la Biblia. Parché sì, te ghè dit tuto, è volerghe ben al to fiol, far con che el sipie inducà, che ga rispeto, che nol manche co e parole. Che ti te vol che sia te camin giusto. Mi mei ghe go insegnà che quando i va a saludar na persona, ghe dai a man, struca a man, varda te i oci dea persona. No vardar in tera. Sì. Porca Madona, lì. Alora insegnarghe, n'altra cosa che mi voi dirve a valtri. Sì. Scolta ben, quando te rivi ne na casa, a casa xe tua, te fè quel che volè. Não dê bola por o que nós estamos falando, mas é uma realidade. Te rivi casa de na fameja e vien un can. E el paron o a parona dise: "Vai pra lá, Bibi." E el can: No te ghè sosego, sto can no se ferma de sbaiar. Cosa vol dir pa me testa? Vol dir che quel can lì comanda casa tua. Parché se l'è el me can, se l'è el me can, mi quando dà un oso fora pa me finestra, i me can i sinti pi par me da ora. Parché lori sa che qua casa chi che comanda son mi. Varda qua, can, scolta, can e gati. Gati rento casa, drio magnar, te vede na fameja e vien su, te pasa la coa. No, no, mi perdo, devo. Gnente contra, mi no la casa, ma fora de casa. Scuta só. Tá, peraí, peraí, eu vou explicar pra vocês, eu tenho uma cadela ali. La xe pastor maremano, eco, ciapada là de Ivan. Alora sta cagna, uau, uau, a me dona: "Ede, no dà pa dormir." Uau, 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 da finestra: "Dormir!" De rento, 15 secondi. Me bute, uau, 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 uau. A xe cosita. Alora fa che? Vai ta finestra, vai dormir! E fora, e asa porta averta e fora pa porta, riva rento co na stanga, pim pam, pim pam, su pa caseta, su pa caseta, no a ela. Sì. E pim pam, su pa caseta, torna indrio là, meza ora se move pi. Quando a vien fora, uau, uau, fora de novo ta finestra, vai dormir! E fora pa porta, pim pam. Quando che mi Grito: "Vai dormir", core pi ndar fora. Deo. E la sa che mi vao fora. E la, no, che el me bastona, el me sfenisa. Già che semo drio parlar sora l'asunto. Parché e bestie le xe inteligente. Sì, le xe furbe. Alora mi cato cosita, vara. Varda, tipo, olha os assuntos, olha os assuntos. Tipo cosita. Mi fao na festina a la casa, convido qua i, come che l'è? I scapoli. I scapoli. Ah, sonemo. Alora la Verginela, non posso, 10:30, le 11, e mi ligo la polisia, la polisia vien. Chegou, parou. E mi scoltar la note intiera un can sbaiare, au, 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 e au, au, au. Aí que não consigo admitir. E no me fa, me asa, mi go quel problema lì. Ah, va. Ti sbaia note intiera. E là, e ramena, e virite par qua, e virite par là, e au, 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 e au, au, au. Ma ti sbaia drio a ti o che? Dopo poso contar la frotola del can che sbaiea? Sì. Dopo, beh, alora, gente, scuseme, no, ma l'è vera. Ma semo impolgai su. Ma l'è vera, l'è vera. Varda qua. Opa. Eu gosto, eu admiro quem gosta de cachorro, de gato e tudo. Ma tendeveli e não deixem eles atrapalhar a vida dos outros. Te vede na cidade. Varda che gavemo i regali al final da note. Te vede na cità, ma le can de note, le gnanca de creder de quanti can che ghe n'è. Alora, sensa contar che i vien cagar tel patio. Ma i ga dirito anca lori. Cleonice Forcellini Zanon. Dopo che sonade, parece, vedi a gaita là, eh. Osvaldo Antonio Moresco, opa, Antenor Coloda, Juvelino Milese. Milesi. No, Milese. Milese, Tilese, Lurilese, Roberto Albanese. Ah, de rimarla. Ah, te go visto? Alex Piano. Alex che ga guadagnà, veche. Opa! Oh, Alex, velho, un struconaso, che te magna fora tuto ormai là. Silvana Locatelli, parente mia, certa. Lucimar Capitanio. Capitanio? Capitanio. Alison Guerra. Scominsi Marostica adeso. Rosane Marostica. E ghe n'è tanti, seto. Gabriel Shadek. Shadek, Shadek. L'è aleman quel lì, eh. Maritania Aparecida Basso Bassoli. Quanti nomi e cognomi. Longa. Jairo Zeni Bussacaro. Aleixo Lunelli. Miriam Paganin, Mario Tresoldi. Tresoldi. Ciò, ma l'aumenta mia i soldi, sempre tre. Oh, Mario, movete fora, l'è ora de quatro soldi. Fa su na popanseta. Meta su qualcosa. Meti l'aplicasion che rende de pi. Carlos Feltrin, tanto schersemo, ah, Mario. Luis Dalla Vecchia, questo qua xe ben pi giovane, eh. Lorena Pegoraro Zanin. José Roque Sangali. Oh, quasi Sangalo. Quasi col Sangalo. Quasi Sangalo. Sangalo, che manca poco. Charles Eduardo Spessato. Ivanir José Panisson. Leonor Donati. Nadia Reginato Corti, de Guaporé. Vital Luis Corti. Lauri Antonio Cescon. Isaura Stefani. Gian Moscon. Gian l'è là de Savantina. Citania Veric. Veric. Alemana, tedesca questa qua, no? Silvana Comin Zanella. Zanella era mia bon de dir Janela, che dice Zanella. Sarà che xe cusì? Lorena Maria Perosa. E podeva meter finestra anca. Eco, Paolo Calza. Clarice Baggio, parenti, Baggi, tuti parenti. Erika Vieira Pozza, o Possa, Possa, meio Possa. Evandro Enderle. Vanessa Ludwig. Joanes Guerra. Neusa Tibola De Bastiani. Claudio Filippi, ciò, ma quanti nomi! Auri Lira. Ana Lira. Ana Lira. Darli Rigo Calderan. Jair Filippi. Come vive? Ivanir José Panisson. Marinho, gnanca bon verde fora, sì, signor. Lairi Bissani. No, Bassani. Bassani Lima. Lima, quasi Bassani, Lima. Jason Filippi. Ana Lúcia Lunardi, Mateus Filipe e Joseli Frigo Filipe. Dopo ti, Alcione, te vien giutarme qua, che sempre ciamemo un sonador insieme co noaltri par far el sorteio. Ben, gavemo parlà dei can, gavemo parlà dei fioi, dele mame, de tuto. Dei gati. Manca sol parlar de chi adeso? Dei bo. Varda qua. Varda Josiel là che vol parlar. Com'è? Ma belche? Ciò, ma tusi. Belche drio fenir. Bisogna, femo due adeso. Due a fio, sì. E l'ultimo, varda qua, el legno solo no arde. Legno solo no arde. Ma l'è vera, daghe fogo a un legno sol, no l'arde, vol dir che na persona sola no la fa gnente. No la va in posto gnente a un. Eco, la union fa la forsa, mia vera? Proprio cosita. Eco. Quanti proverbi bei e boni che noaltri parlemo. E la gente xe drio manifestarse che ghe piase. I proverbi. Dos proverbi che sempre ten algo. Ma l'è tuto giusto, te pensi ben, l'è tuto cose verdadere. Elo ligà? Sì. Ben. Eco, valtri de là, noaltri de là, el magnarè. Banda i sonadori qua. Eco. Femo due adeso, Siota, femo due. No, due. Stiota o Siota? Siota. Siota. Ma alora te ghe dito che ghe n'è anca Stiota? Ti te si Stiota. Sa chi ga sbalià che? Scrivon. Scrivon. Ma Franco Saccardo, che me giuta sempre te i cognomi, a origine dei cognomi, se podaria domandarghe a lu, Franco, che del cognome Siota o Stiota, eh? Eco, pa veder qual che l'è giusto. Xe importante questo, vero Bisani? Femo due. A fio. Sì. Pol eser, sì o no? Vai, daghe paia! Giuanin l'è là che dorme, el sa sol tirar la cuna, ma l'è quela la fortuna che ga le done da maridar. Ma l'è quela la fortuna che ga le done da maridar. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione, de la pasione. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione me sinto a morir. Lu l'è là che riva adeso, el ga su le braghe a righe, se lo incontro mi ghe dighe che no staga a barufar, se lo incontro mi ghe dighe che no staga a barufar. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione, de la pasione. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione me sinto a morir. Lu l'è là che riva adeso, el ga su el capel de paia, ga la ghigna de un canalia, e oceti de un traditor, ga la ghigna de un canalia, e oceti de un traditor. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. E la pasione, e la pasione. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. E la pasione, me sinto a morire. Lu vien fora mezo ciuco per cercarse una morosa, ga la facia de raposa che spaventa fin el mur, ga la facia de raposa che spaventa fin el mur. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione, de la pasione. E co lo zigo zigo, co lo zigo zago, salta fora el mago co la pipa in boca, la capela rosa che me fa morire. De la pasione, me sinto a morire. Aê, che spetacolo! Ma vanti, vanti far a seconda, fose contar qualcosa sora un pochetin de la vostra vita. El pi vecio xe Siota? Eh? Quanti ani? 75 devo far setimana che vien. Andi far 75, ciapa qua. 75 ani. 70, ma te ghè ancora le prime rece, go idea, vero? Eh? Grande anca. Sì, eh. Ma alora, conteme un pochetin de la to vita quando che te eri ben gioveneto. Come che xera? Ga scambià tanto fin i giorni de ancoi? Mi go dito, semo nasesti te na bruta età. Parché? Parché ghemo tocà de tuto. Pi darente el microfono. Desde arar coi boi, l'arado, sapar, cavar su fasoi a man, bater co la machineta, cargarli su te la careta, menarli casa, descargarli, dopo cargarli tel camion. Dopo vegnese fora el trator, alora area, contenti parché se area, dopo gradiar, menea via tuto quando che piovea. E dopo vegnese fora el plantio direto, alora ga mudà. Co le machine deso xe n'antro tempo. Ma del tempo de picenin, de giovenoto, xe pasada streta o no? Ah, no, streta no, parché me pare l'era ferer. Ah. Che gavea senpre i so soldeti. E mia tuti che gavea el pupà ferer, ah. E alora, che alora laorea in colonia, che era feraria, tuto giutea, vero? E laorea de note anca feraria, levea su ta madrugada e me mare col ciareto che fea ciaro par lu bater i feri. Ah, va. E ti te ghè oservà, visto o no? Sol contea? Sì, sì, no, giutea anca mi tirar la mantesa, che dixea. Con a mantesa, col fole. Col fole. La mantesa xe la machina del ferer, che ghe metea rento carbon. Carbon. E el fole pa far vento, pa el carbon al arder, pa far a fiama, pa scaldar i feri. Dopo te a pianta, pem, pem, sì. E me fradel, so pare de Joel, che l'è morto, né? Lu ghe giutea anca lu el pai. Batea con due, lu col martelo e quel'altro co a masa. Un tegnea co a alicate, cusì, tegnea, na tanaia, el batea, parché era caldo. El batea, el tegnea. Ah, batea, na man tegnea una. E quel'altro anca, bim, bam, bim, bam, bim, bam. Ah, batea in due. In due. Pim, pam, pim, pam. Cusita che fea. Sì. Ti no te ghe mia laorà? No. Pochi sforsi, pochi sforsi, Alcione, pochi sforsi. Ma l'era bravo a laorar anca lu, eh. Sì, sì, l'è bravo, ma chei tempi là no, parché te ghe mia pasà quel che zio ga pasà, se no, caro, eh. E alora, l'era chei tempi là cusita. Ma se vivea alegre parché se cantea, era me primo Valmor Siota, che se, gavemo fato na dupla, mi e lu. Opa! De cei se scominsia a cantar. Ah, in cesa? Nostro pare i cantea musica, le mese in latin. Opa! Come sta, Alcione, sta começando a ficar interessante aqui. Parché me pai... E cantei in latin? Latin, me pare, me zio, so pare de Valmor, e el tio Rolino, tre, e ghe n'era Zeferino Roso, quatro, Avelino Panisson, sinque, e ghe n'era n'antro, Leo, sei. Sei. In sei era. Te a cesa. Te a cesa, i cantea mesa latin, che a epoca là l'era mesa. E el prete restea davanti o de schena pa valtri? De schena. De schena. Lori ndea in sima a cantoria a cantar. Ah, andei su in sima. Sì, a cantoria. E noantri se era cei, se ndea insieme a cantar co lori. Quanti ani te gavei? Mi gavea 7 ani. E ndei insieme? Ndei insieme cantar. Cantea belche o no? Cantea un pochetin. Un pochetin, ma sensa saver cosa che cantea, ma cantea. Dopo de l'almoso se cantea noantri due pià. A te na volta a Montoari, sì, ghe n'era na festa, ghe n'era el pesoal de Guaporé, Caboari, el padre là, che sentì noantri cantar, un dì me bate là te a scola, ndove che mi ndea a scola. E el ga dita: "Semo vegnesti qua par veder se vegnì cantar te Radio Aurora de Guaporé." Opa! Mi gavea 9 ani, alora. E me sobrino, me primo gavea 11. Go dito: "Ma noantri gavemo mia strumenti." "No, ma che te vegnì a cantar, solo che gavemo visto che cantè ben." A capela. Sol cantar. Alora, semo ndati, me pare, l'è vegnì zo, me ga menà, ciapà l'onibus, sta 20, ndati fin Guaporé. Co la linea, co la linea. E ndati da Guaporé, e el pai ga dormisto là, la sesta de note, semo ndai là. E el dì drio a matina, alora el pai l'è vegnì embora, me ga asà là noantri, el sabo. Ma varda ti. Due tosatei, ndati al seminario, alora, là. Semo stai al seminario. E el sabo de matina, el dimenega matina semo ndai a mesa, dopo a mesa ghemo cantà na ora, de le 10 a le 11 a matina. Varda ti. Ah, te a radio, a presentai te a radio. Oh. E alora el me ga dito el padre dopo: "Diga pro teu pai che compre un violão, uma gaita, verso, um violão, uma gaita pro outro também." Então, o pai disse: "Eu te compro uma gaita", e o tio disse: "Eu compro um violão pra você." Comecemo. Gheto visto, ciò? Comecemo a tocar, eu aprendi sozinho, não aprendi de ninguém. Ah, sì? Autodidata, foi? Sozinho. Te a recia. O meu irmão tinha uma gaita também, ele não aprendeu, né? Só um pouquinho nos baixos, uma música. Ele me ensinou como bater os baixos, só. Varda ti, ciò. Aprendi sozinho. Depois comecemo a tocar em baile, pra cá e pra lá, o Valmor, no baile de galpão, depois comecemo a tocar nas cublas de mãe, e foi embora assim. E depois, mais tarde, daí paremo, eu e ele, começou os conjuntos. Nós queria botar um conjunto, mas vai, não vai, vai, não vai. E daí Será que vai dar giusto? Será que não dá? Paremo, paremo. Depois, uma época ali, o Joel era pequenininho, vinha trabalhar junto comigo e tal. Eu cantava e ele vinha atrás. Eu vi que ele tinha voz boa, mas eu largava a voz, ele vinha na minha. Eu largava a voz, ele vinha na minha. Eu largava, depois ele pegava e eu ia a segunda voz. Até que ele firmou a voz e hoje tá cantando muito bem. Que maravilha. Depois formemos o conjunto, então, e comecemos eu e ele, só com gaita e violão. E duas caixinhas. Varda ti. Tocava em coisa, em jantar dançante. Ma che importante, che bel, mia vera, no se pol lasar indrio queste cose. Sarà che diman o dopo va eser come? Eh? Queste tradision qua no le gavaremo pi. Ma deso mi so stà curioso. Mi vao cosita, mi xera ben picinin, sabo de matina, là a casa, tel cortio de casa, el cortivo là, che sentia a Rádio Aurora de Guaporé, che era mi a Rosário de Serafina, era na musica. Monia, Maria Santa, che ricordi! Adeso voria saver na cosa, de quele cantade in latin, vien a mente qualcheduna o no? Vien a mente qualche parte che... Ma basta, na partesina sola. Che n'è la, come la partitura che me pare che gavea. Sì. Mi se la go qua davanti, ledo. Ah, ma no ve pensè mia de testa? Penso, par esenpio, che dixea: Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, eleison. Go visto, ah? Che ricordi, vien na nostalgia, vien na saudade, vero? De quel tempo là, 70 e pochi, quasi 55 ani indrio, 60, eh? Pensa ben, e ricordarse ancora de quel tempo là. Che spetacolo, che cosa bela, bela, sì, questi ricordi xe fantastichi. Par quela che gavemo el filò, par questi momenti qua. Eco, va ben, va ben. Alcione, fuse contar na frotoleta. Opa! Suito, alora. Ma che sì, un pochetin pi in là, là, lì, sta lì, vedemo. Na frotoleta, scolta ben. Oh, Brutin, scolta, vedemo. Contemo uma, alora, da mama. Da mama! Isso, eco, no, a mama la entra, a mama la entra ta storia tel fin. Ta fin, ta fin. No savemo che mama che la xe, ma che entra, vedemo. Ciò, dis che sto toseto lì, te sè, curiosidade, 7, 8 ani, cusì, te n'è na curiosidade, volea saver de tuto. Sì. Un dì l'è rivà e ghe ga dito: "Pupà, come che mi son nasesto?" Ah, signor. So pupà el ga dito: "Signore, deso ghe digo che qua." Splicaghe che, el ga dito, el masa giovane, ma speta, el ga dito. L'è stà el seguinte, mi son ndato tel mercado, son ndà là onde che i vende fruti, salata, mestieri, go comprà un sbaron de salata bel, ciò, un bel de un sbaron. E el ga dito, go metesto sta sacoleta, mi rivo a casa, verdo, te eri rento, ciò. Ma te go slevà, te go crià, vara che bel che te si, te vidi, no? Te un sbar de salata, pai? Sì. Ma che roba, ciò. E me sorela, alora? El ga dito, to sorela l'è pi giovina, l'è stà diferente, né, ela. Ela ga comprà un capuso, un repolho, sì, un capuso, né? Un capuso. E el ga dito, son ndà al medesimo mercado, comprà un capuso, rivo casa, verdo che ghe n'era to soreleta rento. Ah, ma signor, no? E alora che gavè crià anca, sì, crià anca ela. Ciò, el tosatel, oh, el ga credesto, né? Piantà ta testa che. Va a dormir a sera, ciò, te sè a piasada, se desmisia, va a bever acua, va a far a pisadeta, te sè. Quando el va fora, ciò, paura ndar dormir lu sol, el ga dito: "Ah, mi vo lì tel quarto del pai e a mama." Ciò, el va rento, i cata mia drio slavaciar là. El ga dito: "Pai, de madrugada ti bel che drio laorar te l'orto." Vai, Ciotta, tira n'altra sonada lì. Ghe n'è mia n'altra dopo, po? A penultima questa. Sì, e dopo femo n'altra pa finir? Sì. Pol eser, vai. El capitan de la compagnia el è ferito, sta per morir, e manda a dire ai soi alpini che lo rivegnero a ritrovar, che manda a dire ai soi alpini che lo rivegnero a ritrovar. I soi alpini ghe manda a dire che no i ga scarpe per caminar, o co le scarpe o sensa scarpe, e i mei alpini le voglio qua, o co le scarpe o sensa scarpe, e i mei alpini le voglio qua. El primo peso a la mia Italia, secondo peso al batalion, el terso peso a la mia mama che se ricorde del so figliol, el terso peso a la mia mama che se ricorde del so figliol. El quarto peso a la mia bela, che se ricorde del so primo amor. El quinto peso a le montagne che le fioriscono de rosa e fiore, el quinto peso a le montagne che le fioriscono de rosa e fiore. Aê! Bravi, ah! Che spetacolo, ah! Cosita sì. Ciò, i ga finìo de sconpartilar, ormai l'è le 8:30, Eco, mi voi ringrasiar a quei de Montauri, eh. Opa, sì. Ma a setimana che vien catemo che altri patrocinadori che semo in serca, voi ringrasiar a Pet Flake, Pet Flake, Pet Flake do Brasil, do Brasil, é a preservação do meio ambiente através da reciclagem. Questo xe un laoro fantastico. Eco. Lixo se fa produti boni, produti, eh? Proprio. Essa é a ideia. 3319 1185. TR Investimentos e HS Consórcios de Veículos e Imóveis, qua de Serafina, de Montauri e par tuti i cantoni. Sì. 9657 5335. Eco. Far consórcios é um investimento, é? Investimento, proprio. Não tem juro, tem uma taxa pequena de administração, sì, eco. Isso. Xe na, come se diz, na poupança forçada, sì, tanti che diz. Proprio, l'è vera, l'è vera. Quando te ne incordi te ghè un ben, eh? E anca Industrial Balbinot, Metalúrgica Balbinot. Ah, é la tua che empresa lì? L'è de la me geração. Ah, Reunil, un struconaso a ti. Voi conosete el 28? Ah, sì, ndemo, ndemo, giorno 20. 3319 1135, eh. Fa equipamenti agricola, vero? Come anca metalurgica che fa costrusion grande. Sì, proprio. Eco, fa pavilioni grandi, tuto fato de struture metaliche. Metaliche, proprio, sì. Volemo ringrasiarli de vero core. Cosita, mi incoi so stato inte a 18ª Fenavindima, Fenavin, no Vindima, Fenavin, teve os Jogos Coloniais, desfile cultural, eco, insieme co la Paloma e a Miqui, i ga fato i giughi, era de schersar, rider, rider, è stà belisimo. Sì, ciò. Ringrasiar a lori par questo progeto cultural a Bento Gonçalves, che revive momenti belisimi co le persone, fa qualcosa difarente. Eco, giorno 19, xe vendre che vien, sì, saremo a Vanini. Vanini. Vanini, pa tersa età. Che vien insieme, mi e ti femo parte da tersa età. Sì. A melhor idade. Ti te rivi mia co idea. Da tersa età? Ma sarà che sta mal mi vo te a quarta quasi. Tersa età, sarà. Tersa età, 60. Mandemo un saluto a Flavio. Flavio, Flavio Gabriel da Silva e el vice Irineu Bugoni. Alora un struconaso a quei de Vanini che vendre saremo là. E sabo inte a Expo Bassano, Expo Bassano de 19 a 21, eco, mi vao far la narração e animação dos Jogos Coloniais, uma realização do CDL, a Plena, un struconaso a Marli e a tuti quei de Nova Bassano, che el giorno 20, sabo, saremo là. E el giorno 21 gavemo la live qua, eco, sì, e el giorno 28 live a Montauri. Montauri. Metà mese de giugno ndemo far live là de Beto Pinzeta. Oh, qua, del 30. Bon. Coi fradei Zadinello. Là da granda, quindi. Là da granda, tel museo, tel cimiterio. Ah, infati, se vedesi el cimiterio, se vedè el cimiterio de là, ve dà voia de morir. Sì, mi go visto, mi. Ah, sì? Marostega, scolta, menemo drio Brutin o no là via? Calma. Beh, fadiga. No, Beto, ma Beto mi go mandà prima là. No, ma se me la tien là tel museo, la tien là tel cimiterio. Sì. Alora mi dì che l'è mejo gnanca. Una dele due me mete. Scolta, ma mi so, a spusa de che mi go na fame, ancò de mesdì, l'è mio udor bon. Ancò de mesdì go magnà un pasteleto cusì, taceo. Go na fame che tu sì. Alora te la pasi. Ma pensa al tocio, Marostega. Stasera sì. Adilnet, provedor de acesso internet in tecnologia fibra otica, quei de la Adil, un struconaso, pasa qua davanti. Eco, sì, ciò. La Mig Plus, un struconaso a lori, la rason de tute quante le bestie bele e sane, sì. Mig Plus, Mig Plus. Eco, no stè ndar drio panciane, comprè questa rason. A H2O Poços Artesianos. Eco. Te ghè problema de acua a casa, ta to impresa, va tanta acua, xe sempre un problema, manghere che stora, mestieramento, e el rio l'è seco. Signor. Gente, no xe piani de disturbarse. No, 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 no. H2O Poços Artesianos, digita ta internet, salta fora i nomi, tuto. I fa tuto. Tuto quel che ti te ocore. Sì, i ga un geologo, el vien là co machine, mestieramento, i ga un drone, i ga na machina che filma do in fondo del cul del poso. Sì. E se anca che ga 1000 metri a machina. I ga la forchia de strope par catar l'acua. No, va, no, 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 i è più avanti. Quela là, sì, i è più avanti, i è più avanti. Tempo era in pistola ancora, al tempo dele forchie. L'era codogni. Che cata acua co a forchia, semo mi e marìo che catemo vin. No, ti devi catar acua, acua ardente. Miriam Alimentos, che Marinho ga magnà fora medi produti stasera, mandemene ancora. Lair Jasco, por favor, mandeme Tocio de pomidori. La Tebaldi Salumeria va salami, Abron, Abron, manda qua salami e pipe. Manda qua de pipa, che se no no podemo mia magnar, sol vardarli, semo ormai, ghemo l'acua in boca, me nase co la macia. Ara qua, me nase co la macia. Co la macia, sì. Ah, quanto tempo. Le mame, in quel giorno dele mame. Ara qua, cosa che me xe vegnesto na mente. Abron, manda salami, io so qua par nanti magnar, parché sol darli via. Eco, noantri stemo, nase co la macia. Nasemo co la macia. Quale prosimo ancora? La Cooperlate, che xe na cooperativa qua de Serafina, che apoia la cultura taliana. Aquafest, produtos de higiene, limpeza. Oh, quela là sì, Vito. Ah, varda lì, ah. Che spetacolo, dà un aroma bonisimo dentro de casa, che xe un spetacolo. Vodka Rajska, vodka che fa quela lì, quela lì. Ciapa lì, varda, varda qua, varda qua. Ma cosa che l'è piena, ma che l'è piena. Eco. L'è voda. No. Sì, l'è voda. Ah, Marigno, bevesta lu. No, sì. Ciapa che l'è piena là dentro, Marigno. Ela qua, speta. Sì, ciapa là. Ela ndove? Ciapa che l'è piena. O de drio da schena. Qua, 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 qua. Aê, aê. Ma ormai l'è ndata anca questa. Qua a casa, in casa de Ciuchetoni, i litri xe tuti vodi. Se beber, non dirija. Sì, meti là, meti là. E se beber, aproveita. Sì, sì. Eco, Abastecedora Casquense, Posto do Décio, vade pasar là, impienì i tanghi là, par amor de Dio, che là te si ben atendesto. Cosita? Ah, sì. Abastecedora Casquense, Posto do Décio de Casca, eh? Solar Power, energia solar, meti su la tua energia del sol. Sì, eco. Deso fa nanti 15 dì de sol, che ma pensa che turbigliamento. Serà che fa 15 dì de sol? Sì. No, semana, qua tuta semana. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, co altisima qualità. Can, gati e pesi. Mickey Doggy, Mickey Doggy. Lora gavemo a Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, un struconaso a Altair Fabro, la dona Lourdes e a tute le mame dei nostri patrocinadori. Sì, eco. Eco, un struconaso a valtre, proprio cosita, va ben? La Di Máquinas e Algor, che laora con tuto quel che de casa, la industria, comersio, le fabriche, che ocore tante machine, e pi che sia quei dea colonia, i agricoltori, qualche machina che va su picada pa i tratori, lori ga. Lori ga. Lori vende mia tratori, ma fora machine che tra via ureia, che pulverizadori che ciapa 7000. Quanto? Pochetin manco. 600 metri? No, 7000 vol dir 18 metri. Xe un pulverizador grando che ga quanti metri? 20, 18, 20 metri. Eco, cosita, eco, lori ga tuto quel che, a rosadera che va de drio, el casoneto, caretoni, spalhadori de esterco liquido, ureia, tuto là de a Di Máquinas e Algor, che xe de Nova Prata, 3242-1333. Va ben? Eco. Eco, proprio cosita. Proprio cosita. Scolta, o Josiel, gheto lì el video de quei de Guaraciaba? Ancora qua, ah, speta, intanto che Josiel cata fora el video, noi ndemo leder qua i nomi. Ti vai là. Dai, toca. Nelson Sagin. Sagin. Sagin com G. Sagin, não é de G. Não é falar em ti. No, no. Sagin. Com due G, eco. Sérgio Leandro Bombassaro, ô bicho velho. Lorena Maria Perosa. Ederson Farias. Se não farias, alguém vai fazer. Ah, claro. Rodrigo Marostica. Rodrigo Marostica xe de Montebello do Sul. Opa! André Guerra. Ana Claudia Garbin, Arnaldo Reginato, ô Arnaldo, fin de ano saremo a Colombo. Santa Catarina. Ndemo a Colombo. Ma sì, claro, beh, fadiga che no ndemo. Femo far la live de là. Ndemo, la programa de radio, tuto. Stemo là 8 dì. Sì. Vegnimo casa solo quando che ghemo finìo i soldi. Sì. No, no vegno mai casa. Oh, ciò, o bicho tá bem, tá bem, tá bem na foto. Luis Filipe, Vania Menegazzo. Varda qua. Nono pa seconda volta. Chi è? Vardelo. Alberto Luis Pinzetta. Nono, ciò, Beto Pinzetta. Beto, vedi che l'è nono in cui l'è nato, so parché là. Ma porca Madona, quanti fioi neti galo ormai. Lucas Silva Rosa. Lucas Silva Rosa. Giuliano Dal Piva. Ah. Jessica Perusso Rossetto. N'altro Marostica qua. Zilda Maria Marostica Vendruscolo. Oh, Zilda, un struconaso. Eco alora. Eco. Metila de na banda. N'altro pochetin dopo, qua un pochetin in sera, né, mia vera? Sì, scolta ben. Semo avanti. Bon, adeso, bon, femo sorteio. 23 minuti. Vanti de, meti su el video, dà tempo ancora, che gavemo tempo. Ben de sguelto che ga un minutin sol. Qua tornemo indrio e femo el sorteio. El sorteio. E el video adeso el va a Guaraciaba con quei che ga ricevesto i premi. Vai là, Josiel, gente! Boa noite, Maróstica. Boa noite a toda a equipe. Estamos aqui, então, para agradecer a esse prêmio maravilhoso que eu fui, teve a sorte de ser contemplada. Quero agradecer à Aquafast, que tem esses produtos maravilhosos para a limpeza da casa, vidros, louças, enfim, uma linha maravilhosa. Agradecer também a Pian Alimentos, que vai deixar os nossos bichinhos muito felizes. E agradecer também a Miriam Alimentos, que, nossa, me presenteou com essa mesa cheia de produtos maravilhosos que vão ser muito bem aproveitados. Também queremos agradecer a Fante Bebida, a Salameria Tebaldi, a Erva Mate Vida, que nos presentearam com tudo esses valiosos presentes. O nosso muito obrigado a todos. E semo tanto contenti col programa vostro, parché valtri giughè, contè piade, cantè, e noi semo de origine italiana, e semo vegnesti, mi no, ma me pare, me mare, el pai xe vegnesto de Nova Prata, a mai era del Paraí, e i xe vegnesti qua a Santa Catarina, e me piase tanto asistir el vostro programa, parché valtri mantegnè a vostra tradision de l'italian, che me piase tanto. Bravi! Bravi, bravi! Un struconaso! Ti smisia su là. Ti te me ghè ciapà, Alcione, te ghè ciapà ação bactericida, limpa, desinfeta e perfuma. Desinfetante. Te ghè de contar una de un desinfetante? Come che xe alora? Qua alora. Daghe el microfono. Eco, ciò, dis che ghe n'era un omo, un visigno mio, Vila Maria. No. Quei che scolta i sa. No la scon. Podemo, ma alora l'è veridica, l'è veridica. Sì, venerica. Venerica. Questa l'è venerica. Podemo mia parlar el nome, ma sì, alora. Qua se conta el pecato, ma no el pecador. Pecador. Sì. Alora, ciò, dis che desinfetante Aquafast. Dis che el vecio el va a tomar bagno, ciò, el se pasea su el produto e sfrega e fea mia spuma de cabei. Sciuma, sciuma. Gnente de sciuma, sensa sciuma. El ga ciamà, el ga dito: "Vecia, vien qua." El ga dito: "Galo che el shampoo qua che fa mia sciuma?" El ga vardà, el ga dito: "Ma te si drio pasar el desinfetante Aquafast." Ma l'era un camin. Pensa che bela spusa che el gavea. No, ma l'era drio desinfetar. Qua, adeso, atenção para o sorteio! Ola, ola! Misias, misias, misia. Misias, misias, misia. Misias, misias, misia! Fora un! Fora un! Vedemo, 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 vedemo. Che mi indovina. No. No, te credi mia. Quel che gavemo impienìo le bale. Varda, vanti che parlemo. José, dà par veder, varda là. Sì, belche visto. Mario, Mario. Mario, quatro soldi. Quatro soldi! Adeso la prosima, via, la prosima l'è sinque soldi. Sinque soldi, Mario tre soldi. No, ma gente! No. Eco, bravo. Alora, bravo. Adeso bisogna che el fae che? Mario! Mario! Mario, su, Mario! Su col... Gh'è na frotola de Mario che xe spetacolar, vien, vien qua. Alora Mario, un ritrato suito col manco un produto de un dei nostri patrocinadori, qualche un, qualche un. Miriam, Aquafest, Fante. La Fante da Vodi Carraisca, de qualche produto. Mighi Plus. Eco. El telefono l'è qua, varda lì, 999095476, lì te mandi un ritrato, movete fora, eh. Dai, parché se no ghe pasemo... Intanto vedemo come che l'è la facia de... Domenega pasada el guadagnador no se ga manifestà. No se ga manifestà. No se ga manifestà, eh. Eco. Alora tegnemo qua Mario tre soldi, tegnilo lì. Metelo là, tre soldi, che qua no perde de quatro. Adeso che manca ancora 15 pasa minuti par finire el programa. Frotole. Frotole, frotole, frotole. Chi che conta una adeso? Spera qua, mi che conto una dela mama. Sta qua ti, sta qua. Ah, sì. Vai pian pian. Oh, sì. Va pian pian co la mama. Mame e mame, toca rispeto, parché te si vecio, no par gnente, eh. Ben vecio strada là. Alora dai. Arogante. So subito urtar. Dai, alora. La camioneta là. José, el me celular l'è qua. Dopo te vien urtarlo de novo. Dai. Se manda ritrati che... Conta la storia. E alora, ciò. La mama la vegnea a casa, l'era ndata a far na compra, né? Sì. Alora l'è pasada davanti. Comprativa. No so se era comprativa, te un ristorante, in finale l'è ndata a comprar, far le... Casa de secos e molhados. Secos e molhados, sì, sì. Qua. Ciò, l'è pasada davanti na cesa de... Mi tegno tre soldi. L'era un pastor. Ah, sì. Sì, ciò. Che scoltà, sentìa rento cusì, che dixea: "Oh, meu Deus, oh, meu Deus do céu, ai, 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 ai." Ciò, la se ga fermà. Era drio pasar mal o che? Che mestieramento? La ga pensà, ma sarà drio aconteser che là? Sì, ciò. Ciò, de quel vien fora un vecioto, che dise: "Elo drio aconteser che là rento?" Tuti chei griti là, che bacan. Che bacan là, che tuti che osa, sa? La ga dito lu: "El Signor l'è drio operar la gente, drio far milagri." Opa! E la lo ga vardà, la ga dito: "El galo mia na indolmia", ga dito, "pa farghe." La indormia l'è l'anestesia. Anestesia, no? Anestesia. Là che le se permese de osar. La indormia xe na anestesia. Anestesia, sì. E alora là l'era el grito, pensea che l'era quela che fea, sarà el pastor che grita. Sì, claro. La indormia, cioè, l'era tempo. Ti che volarìa na indormia? Ah, sì. Alora, Mario, tre soldi, movete fora. Eco, oh, scolta ben, scolta ben, noantri che gavemo un patrocinador che xe Viveiro Somacal. Somacal. Mandaghe un saluto a Mauro, a Gilberto, a tuta la equipe là. No ano de 1950, opa! 50! Quasi 1950, Loreno e Vilma Somacal, netos de italianos, iniciaram a produção de mudas de frutíferas na localidade de Sete Colônias, município de Alto Feliz, no Rio Grande do Sul. Por 55 anos foi apenas uma família de produtores que produziam mudas e vendiam para comerciantes locais. Produziam não mais que 50 mil mudas por ano. Em parceria com João Grendene. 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 Ciò. Grendene. Grendene de la fábrica de, sì, de, patriarca da família Grendene. Ma tá louco, Grendene de sandália, de calçado, calçados Grendene. Em uma área agricultável de aproximadamente 5 hectares. Quando, em 1988, o atual diretor e presidente da empresa, Gilberto Somacal, começou a vender mudas para fora do estado do Rio Grande do Sul, indo então até São Paulo, passando por Santa Catarina, por Paraná, e em 2005, Gilberto Somacal e família mudaram-se para Farroupilha, onde fundaram o então Viveiros Somacal. Somacal. Atualmente trabalhando com mais de 80 espécies diferentes e 300 cultivares, comercializando para todo o Brasil e países da América do Sul. Viveiros Somacal. Come i xe grandi te storia. I xe grandi, lori là ga posi artesiani fati de H2O. H2O. H2O ga fato posi artesiani, lori ga a luce del sol, a usina del sol, sì, energia solare, eco, fotovoltaica. Lori i ga produti che i ghe pasa, i xe produti mia chimichi che i ghe pasa sora le piante. E li mia lori, Marosi, che i xe drio desenvolver el mestier, quel pa no, quel, no, xe mia lori, ma Mauro, che l'è l'ingegnero, el me ga dito: "Eu vou te passar o contato de uma empresa e de uma pessoa que produz uma isca pra colocar junto com as cítricas, sì, fruti citrichi, naranse, che ga la mosca che beca el fruto e che casca in tera. Alora, dentro de pochi dì, mi sta stimana ghe ligo, parché el me mande questo produto par noantri parlarghe a la gente. Sì. Che el ga un color naransa, credo che sia un liquido che te buti dentro un fiasco, picà via da naransera, che le mosche va rento là, le more. E lu el me ga dito cosita, n'antra roba, ga dito: "Ainda o pessoal faz tudo errado, deixa a fruta que cai, porque a mosca picou ali, deixou a larva, ainda deixa lá. A larva se multiplica, aí dá mais ainda mosca." Al fruto, meterlo rento te un saco. Un saco plastico e asarla te un canton sarà che se smarsise. Cata su e buta rento te quel saco. More la mosca. Eco. Ciapa un saco, par esempio, da Amighi Plus, da Pian Alimentos, sì, un saco forte, buta rento là, sera, more tuto e smarsise. Ben cosita. Então, de Farroupilha para o mundo, entrega ndove che te vol ti in grande quantità, de altissima qualità, 3261-5857, eco, e Viveiro Somacal. E anca dei pini, tuti i momenti me liga tanta gente par saver sora el pin araucaria. Sì, che in 7, 8 ani. Parché te pol, 5 ani fa su. Te pol taiarlo, te pol, 5 a 6 ani scominsia a meter, eco, eco, proprio così, a meter le boce. Gheto comprà due ti, là che te ghe impiantà? Viveiro Somacal. Somacal. Che n'ò comprà tre, Marco Marsaro che n'à comprà due, ma na mucia de gente me ga ciamà. Alora xe drio dar un retorno straordinario par lori. Ma mi go portà casa na mucia de mude, mude de fruti che no i ghe esiste, che no go mai sentìo dir, bergamote grose cosita, a poncan tardia, a poncan, che xe quela, ma na infinità de produti novi, e lori ga un QR code anca, che te pol meter el to celular là, te vè rento tel so portifolio, varda qua. Sì. Ndove che xe? Portà via la revista qua, ah, che mia pi qua. Esato. Sumìo a revista, qualchedun a ga magnada, a revista che c'è, ah, xe là rento. Ben, ma infati i nostri patrocinadori, tuti i nostri patrocinadori, ringrasiarli, eco, questa revista qua. Varda el QR code lì. O QR code aqui, o Josiel poderia uma hora dessa, domingo que vem, né, Josi? Olha ali, ó. Aê! Com questo QR code te bate el celular lì. Pianta lì, deo, te vardi tuto. Mi e Brutin semo sconti adeso qua, eh. No, ma com esse QR code, entra no portfólio, catálogo de mudas 2023, 2025, e ga na infinità de produti par gente che vol piantar, por exemplo, cachi, o mense, o se no persighi na grande quantità par guadagnar schei, par revender, no? Tio, nespoli, gnanca parlar de nespoli. Codogni. Eli che alora? Nespoli. Ah. E i fruti che lu ga mostrà là, xe i... Come che te ghe mia portà? Iera mia mei. I desmentegà. Ma miga no. Ghe n'eto? Vao lì in medo minuto, porto su due nespoli par mostrarghe a gente. Visto. Miga te vedi la pianta che carga, cara. Ma granda pianta! Ma xe la tua o del visigno? No, l'è del visigno, che? Ma signor, ma ti te complichi tuti i pasi. Vien là che te la mostro, darente casa. Vendre che vien, giorno 19, saremo a Vanini. Sabo, giorno 25, a Nova Bassano. E giorno 28 a Montauri. 35 ani de Montauri. Là, là, da grande. Valtri che sì, che me gavì belche dito de sì che patrocinè, no stì preocuparve che tiremo longo qua, eh? Sì, sì. Tiremo sta setimana, postemo ben. E se ghe vien rento ancora, mejo. Mejo, sì, ma semo drio. I me parenti là che te me tirai. I vicini là. Sì, sì. Dia das Mães é dia da família, do amor, da paz e da esperança. O amor maternal vive dentro dos corações que aprenderam a amar de verdade. Todo aquele que cuida, que se responsabiliza pelo seu próximo, está doando esse amor maternal. No coração dos que carregam o sentimento maternal estão as mãos divinas aquecendo para que o bem sempre prevaleça. Um dia, quando a evolução atingir a todos, veremos por toda parte distribuído por todos esse amor incondicional que por ora se reconhece em sua maioria no coração das mães. É um espetáculo. Opa. Feliz Dia das Mães. Tutti insieme. Feliz Dia das Mães! E para quem é mãe, e para quem tem uma mãe em um dos planos da vida, porque esse amor será sempre eterno. Eterno. Eterno, sì, sicuramente. Va ben? Proprio, proprio, proprio così, va ben? Giusto proprio. Eco. Gavemo n'antra sonada, ghe xe ancora frotole. Ah, vegné sto ritrato? È serio? Questo! Mandemelo, mandemelo qua. Tre soldi, tre soldi, tre soldi. Tre soldi, manda soldi, manda soldi. Ma no tre. No, 30, 300, 3000, tre. Ma alora tre soldi l'è furbo, ah? Gheto visto che manca quanti minuti ancora? Ah, manca poco, manca poco. Podemo, meti el ritrato, vedemo. Meti el ritrato che contemo na frotola a tre soldi. Prova! Varda che bel. Ah, te varda che bel. Lori la ga su co sta vodka, Ti te piase. Meti ancora, Josi, meti ancora. Ti te piase quel là a tre soldi, ma che visto? Varda, varda, varda. Vodka, vodka che fa le mejo caipirinhe! Cosita, sì. Bon, intanto che te fè el churrasco, scolta ben. Bisogna che te ghè i produti Miriam, pa pasarghe su. Sì. Sal, sal, sì, sais con tempero, pa far el churrasco. A caipirinha de vodka Raiska. Bisogna che te sii inte un ambiente che sia bon profumo, sì, con acua fresca. Pa lavar do a losa dopo. Dopo. Bisogna che i cagneti sia in volta lì magnando la rason. Sì, che, eco, che no sbalia, bisogna che te ghè acua par lavar do, che vegne del poso artesiano, a Ga do Isò, proprio. Bisogna che te vardi un bel trator soto ta garage, picà su de equipamenti de la D Máquinas e Algor, che sia abastesesto do posto do Décio. E vanti de mangiar al churrasco, un picadinho con salame. Via, pronte, baldi. Baldi. Eco, proprio cusì. Quando che te vè dormir, te ghè un paion de a Vitalmag e che te ghè internet a volontà. Sì, de a Dilnet. E che le bestie che te vardi fora sie gol. A carne che te magni de to bestie che magna rason Mig Plus. Bon, guarda che deso che un ca propaganda. Te ghe parlà dei paioni? Sì, ma che ciò, ghe go dato un bon desimpegno. Ghe go vendesto un paion. Ma ghe go dato, Marinho, che ciavada che ghe go dato. No, ma mi son restà col lucro. Parché? Aumentou a potência. Ah, va? Serio? Ma sì. Par dormir. Corta, corta. Par dormir. Ah, bon, par dormir. Tá dormindo bem. Ficou bom de cama, né, Rita? Virou bom de cama agora. Eu sempre fui bom de cama, Rita. Dorme tuta la note e no se move. Scolta, deso me go desmentegà de na cosa. Che? Dopo de tuto quel che, de quel momento lì, sì, ciò. E luce intacae da Solar Power, sensa guastar gnente. Ah, luce del sol. Che maraveja. Mezo scuretin par l'ambiente, e te vardi fora, te vedi un bel pomar con fruti de la Somacar, Viveiro Somacar, Reflorestar la i limoneti par far a caipira. Sì, ciò, un bel limon Tahiti. Ah, sì. Tahiti? limão Tahiti. Tahiti, sì che l'è Tahiti, eh. I ga anca quel galego, tuti. Ghe n'è galego, galego, sì, ghe n'è de tipi de limão. Ma varda, varda qua. Bon, adeso ghe desideremo a tuti i nostri patrocinadori un struconaso e dirghe che noi de vero core volemo darghe i complimenti a le mame. Mame, sì, de tuti i nostri patrocinadori, le done, quele che xe mame, eco, a tute, anca le mame cliente dei nostri patrocinadori. Valtri che si drio asistirme, compré produti dei nostri patrocinadori, che lora lori continua a patrocinar, claro, se no. Se ne ma, diman dopo vedé pi brutin qua, te la live. L'è na coreia che una pusa co l'altra, va tirando, va tirando, né? Sì. Alora, ma che breva la coreia, e alora parché ti vol dir che vede pi, da par vardar stes. Ah, sì, eh? Sarà? Na fotoleta par finir. Sì, dai, dai, sì, dopo sonade. Sì. Alora vai, vedemo. Ah, na dona, na mama, la ga metè su na tendinha de ingurie, vende ingurie. Opa! Ah. Ciò, ga scominsià a far soldi. Odio, no. Vende ingurie qua e vende ingurie là, e la ga metè, ciapà un tosatoto, un ragaso là, che ti cuideme qua, te pago. Un socio che anca. È un socio, no? Un empregado con, sì, sì. Colaborador. Colaborador. Mi te pago tanto. Un pion. È un pion. In talian, pion. Te vendi 10 ingurie, te ciapi el 10%, sa? Sì, sì, porcentagem. Alora, te la schina. E l'è ndata verde, n'antra de schina de soto, alora la vendea ingurie, la vendea de tuti i tipi de fruti. È aumentà, sì. Bergamote. Sì, lime, naranse. Naranse, lime, mamoni, bacasì. Bacasì, sì, bacasì. Là sto giovenoto sentà là, riva un, ciò, un grandon, 2 metri e mezo de altura. Bacasì, ciamea mia nanà? No, ghe n'è bacasì e nanà. Nanà l'è quasi compagno de bacasì. Ghe n'è due, ghe n'è bacasì e nanà. Nanà l'è pi picinin. Sì, sì. Ciò, alora riva sto grandon de 2 metri de altura. Abacaxi docinho, docinho, e botei açúcar, água com sucro, né? Vanti, vai. Dai. Docinho. E alora riva? Riva el cara che ga dit, e va a vardar, ciò, de inguria, el tosatel sentà, inguria par vender? Sì. Quanto elo inguria? 20 reai. Masa cara. Bupa. Masa cara. Era un talian, so pare. No. Tirano. Toca vardar in su par... Ah, un omenaso. Ah, un omenaso, grande. Ta, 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 sì. Ga fato. Mi voi sol meza inguria, ga dito. Masa cara intiera. Meza inguria. E po la taia, no, calma, no, l'è mia, mio. Ma varda ti taiar na inguria. Che dito, mi no poso venderte meza inguria. Claro, mi... Parché el me paron che te l'è là do de soto, là do, te l'è lu el paron. Speta un pochetin che mi vado domandarghe a lu. Sì. Se pol vender. So lu, do, co l'altro do adrio, ma lu va... Grandon adrio. Do adrio, ma lu... Parché ga mia visto che l'omo de adrio. Che ga dito, scolta qua, però mi te ghe n'è un boca de magnar merda lasù, ga dito. Che toca vardar in su. Un salamoto. Un marbota, ga dito, el vol meza inguria, ga dito. Fonti che? Fonti che mi? El va de Dio quando là che lo scolta, ciò. E che, e co l'altra meza porta via lu. Se ga scapà ben. Gheto visto lì, eh? L'era mia bauco. Par finir, parché se no i smorsa radio adeso. Sì, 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 adeso. Alora, ciò, epoca de vin dolso. Quando che te fè el vin, el boie va par sora. El boie. El boie rento te la boca. El boie rento te la pansa. Dà un subioto che fa paura. Ciò, e alora more a mama. Oh, sete, oto fioi grandi, sì, la mama che gaveva vecia ormai, né? Ma stea mia tanto ben, more mama. Gigio, Gigio, va do ciama el papà. Aviso che xe morta mama. Mama. Ciò, su par riva, sì, sì, basta. Papà! Che do in fondo. Ah, do in fondo da colonia. Papà! Se ferma cusì par sora del milio, verde fora cusì. Cosa gh'elo? Pupà! Movete, pupà! Ciò, che altro? Cosa gh'elo? Spaventà. Sì. L'è morta mama! Ah, signor, che spauron, pensea che el vin l'era ndà par sora. Ciao, salute. Ndè banda al magnar. Ndè pareciar el magnar. Adeso ndemo farlo. Un struconaso a tuti. A tuti quanti, un struconaso! Ben, Vissani. Questo qua? Gasola, Gasola. Sciota. Sciota, questo qua è Sciota. Eco, e ti? Tremea. Tremea, tremea, Alcione. Alcione xe programador de radio, bisogna che te vegni a Colombo insieme co noantri. E Deo, come che ga nome to dona? Adriana. Adriana, in novembro noantri ndemo, mia vera Brutin, ndemo a Colombo, tel Paraná, darente Curitiba, tel 28º incontro dei difusori del talian, no gh'è A, gnanca B e gnanca C, te vien insieme co noantri. Deo. E Deo, eco. Ghe scampo. Te ghe scampi, se no te portemo via. Stemo via un 3, 4 dì, femo live, trasmitimo i programi de là, te fè a domenega matina? Sì. Trasmitimo el tuo, trasmitimo el nostro, femo su un bacan de là. Sì o no? Demo. Eco, mola capoera tuto, scampa via de la dona, fin el luni, dopo luni tornemo. Va ben? Grasie che si vegnesti. Saludemo valtri là, scominsia là. Grasie. Grasie tanto. Eco. Fin n'altra volta. Va ben. Grasie Marostica e fin n'altra volta stemo lì. Sì. Quando che volì vegner, el gavì le porte verte. Chisà na ora de queste ndemo intesi far na live de là. Sì, catemo fora un bel, inventemo su, femo su un bacan de là. Marostica, daria par far un convite? Beh, aproveita adeso, vien avanti. El giorno 27 de maio gavemo na festa là. Che festa che n'è? Festa da capela. Com'è che xe el nome dea capela? Linha 18 Roso, Sant'Antonio. Linha 18 Roso. Sant'Antonio. Sant'Antonio. É festa assim, dançante. Não é no domingo, é no sábado de noite. Sabo de sera, giorno 27. Eco. A programação é a missa, depois tem a inauguração da nova praça. Opa! E depois janta e depois baile. Dopo baile. Baile. Alora, giorno 27, Linha 18 Roso. Roso, eco. Là ghe n'è a cesa de 100 e pochi ani, ancora de madera, el campanario ancora de madera. Tuto. Tombada, patrimonio storico. Patrimonio storico, tombada alora, che spetacolo, che bela cosa. Mila grasie. Eco, fin n'altra volta. Fin n'altra volta, eco. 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 Grasie Marostica, grasie a tuti quei che scolta. Simo de novo qua e vegnemo de novo se ocore. Va ben. Grasie a valtri, salute. La saideira, vai! Quando el vecio ndava in leto, ndava sempre indormensà, la ri le la, la ri le la, la ri le la. Quando el vecio ndava in leto, ndava sempre indormensà, ndava sempre, ndava sempre indormensà, ndava sempre, ndava sempre indormensà. Ma piutosto de un vecio, na botilia La lo ciapa per na gamba e lo trae in mezo el solà, la ri le la, la ri le la, la ri le la. La lo ciapa per na gamba e lo trae in mezo el solà, e lo trae, e lo trae in mezo el solà, e lo trae, e lo trae in mezo el solà, e lo tira per la regia. O vecion, voi te vien qua, la ri le la, la ri le la, la ri le la. La lo tira per la regia, o vecion, voi te vien qua, o vecion, o vecion. vecion. O vecion, voi te ven qua. E adeso alora cantemo quel verso qua a Mario Tresoldi de Cordilheira Alta. Oh! Deghe un boto a la campana, che el vecio l'è crepà. La ri re la, la ri re la, la ri re la. Deghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, e che el vecio, e che el vecio l'è crepà, e che el vecio, e che el vecio l'è crepà. Se l'è crepà, lasè che el sie, che el mio ben no